Tuni date 9 July, Saturday ni hin outing ka va chiu a, marketing dingin zia hi bazar, Dehradun market. Lawite tawh khawlai vak ahiu. Chawk le nei nailo kei. Stephen Lalcha. Zia khu a he kha le um mai theilo chu. Mi tam zaw he di maw, khang la khangthakte. Bang a ta kha la Facebook page kha? Va gen ti. Stephen Reading and Writing Bible maw le. Stephen Reading and Writing Bible. Himalo ma, la Facebook page. Facebook account neite khan ama la het chin nop u hile, Stephen Reading and Writing Bibles ti type un lang, search bawl leng chun u. Here is the hero. You will see him. Here we are in the city of Dehradun. Lalson is vlogging. Zia tak ding khu phak pi tin zo phak khu leh kile di dan kha ngaitua le ni. Hiting in surf a um ding a ni. NTC a khawm surf um when we come down na. NTC khawm um ding. No time. We have to meet by 4 na. Now it's 20 minutes only we have. Here, hausapu ka ngak ui zia khu. Tuni bazar ka va kai a ka van chawkdaw khut zia khu ei chu. Surf khat tawh, sunglass tawh, ka gohori battery bei intin, battery ka va bulsak. Ka he nuat. Tuni bazar ka va kai u chu nuam ma ma zing a, lawite haw tawh ka chia khawm dum dum u. Bus in ka chuang u chun market ka tung un. Momo te ka va neu a, chuleh bang bang hem thil za chum chum ka va neu a, chun ka neng zaw un. Market dingin mun chuam chiat in ka kikhen u. Ka doi u, a bawn chu kei chu ka chaw kim pua u hile le, a poimaw cheng ka hung chaw ua, chun tu hi college hostel ka tung kit tau a. Hostel ka tung u, tu hi ka kisuthiang u. Kei chu kisuthiang nailo. Ka pawt dan dan a um nalai. An ne phat ding. It's time for dinner. So, an ne phat ding ka tin, an neng sawm phak khun le thil ding. So, tuni a ding a i vlog thei chu chan chu. Bye bye.